tänasest mängust siis selgub see, et kumba mehe hetke kodulinn on siis kultuuripealinn aastal 2024. Tartu või Narva? Reeglid on teada, hakkame pihta. Esimene küsimus on traditsiooniliselt viigilahutusküsimus. See tähendab seda, et mina küsin ühe numbrilise küsimuse. Teie teete oma pakkumise, kes lähemale pakub, on võitja ja tema omab siis prioriteeti võidule, kui seis peaks jääma viiki. Eesti Jalgpalliliit tunnustas abikohtuniku Hannes Reinvaldi tema suurepärase töö eest, sest ta saavutas märgi, mida on raske ületada. Nimelt jõudis Hannes Reinvald numbrini, mida ta on Eesti meistrivõistluste kõrgligas mängude teenindamisel jõudnud, mis tundub üpris suur. Ja meie küsime, mitu mängu, mille Hannes Reinvald ületas. Vastused on antud. Tauno, mis sa arvad, Hannes Reinvald, palju ta neid mänge kõrgliigas abikohtunikuna siis, või olgem täpselt joonekohtunikuna vilistanud on? Ma kirja panin 300, aga eks see on küllaltki selline uupi praegu pandud, et võib-olla kuskile sinna kanti. Mis sina, Joosep, panid? Ma mäletan jalgpallikaalal, teda autosustati. Ma nüüd täpselt seda numbrit ei mäleta, aga ma pakun, et see oli 500. Ja tuleb tunnistada, et Joosepi mäluga on kõik korras. Tõepoolest, Hannes Reinvaldil sai täis eelmisel aastal 500 mängu Eesti meistrivõistluste kõrgliigas kohtunikuna. Esimene küsimus tuleb mängust Viljandi tuleviku ja Narva Transi vahel. Nii, Vlotiko jälle valliga. Kuku. Nii siis, Joosep, sul on vastus kirjas, mis sa ütled selle asja kohta? Eesti kohtunik tundes, siis ma ütlen, et ma arvan, et see oli teesklemine ja seal viga ei olnud. Ehk siis sinu uue klubi Narva mehed näitasid oma simuleerimisoskusi? Ma arvan, et selle simuleerimisoskustega on sellel aastal kõik hästi, tundub, et eelmisel aastal ei olnud. Aga kuidas sina, Tauna, seda olukorda näed? Ma panin teismoodi, paksin, et äkki penalt ja ka kollane kaart, et päris ohtlikult tundus, et kaugelt vaadates see olukord. Õige otsus on penalti ja põhjuseks on hooletu viga. Viljandi mängija jääb natukene hiljaks, libistab palli suunas, hilineb ning kukutab vastase. Kuna ta teeb seda enda karistusalas, siis selleks on mingi penalti. Teises küsimuses võõrustab Narva Paide linnameeskonda. Ja tuleb sealt, aga see on ikka vahel. Nii siis, Tauno, kuidas sa seda olukorda nägid? Paksin jälle penalti kollane. Võib-olla tunduski, see oli mingi rüselin, mis tundus, et mänge kukkus, et ma ei saanud aru, kas see oli nüüd piisavalt veavääriline tõmme, aga pigem esmajoones arvaks, et äkki penalti ka kollane, et ta palli nagu ei püüdnudki mängida, et sellepärast ka kollane. Kuidas sina seda, Joosep, nägid? Samamoodi, et mis on penalt ja kollane. Siin on tegelikult siis kaks lahendust. Kuna me näeme videost, et see hoidmine on ennem, kui palju on mängus, siis kohtunikul oli võimalus mäng peatada, lasta karistuslööki korrata ja siis võib-olla hoidjaga rääkida. Kuna ta seda ei teinud, lasi mängul jätkuda ja hoidmine jätkus ka sellel ajal, kui palju oli mängus, siis tulnuks määrata penalti ja hoidjad karistada kollase kaardiga lugupidamatusest mängu vastu. Tauno Tekko juhtimisel 1,5 ja 1 punkt Joosep Saliste vastu. Läheme edasi kolmanda küsimusega. Joosep, kuidas sa seda olukorda vaatad? Vaatad sa seda roheliste prillidega või siis punaste prillidega praegu? Kohtunikuna ma vaatan seda ikkagi nii nagu kohtunik vaatama peab, et kohtunik pooli ei saa ju valida, nii et ma leian, et see, mis on penalt ja käsi ja kollane ka.
Kuidas sina panid, Tauno? Ma panin samuti penalti, aga kollas ma nagu ei pannud seekord. Kuidagi tunne oli, et äkki ei ole. Sina ei annaks? Mina ei annaks, et sa küll, no, see on nagu nii tahtlik või noh. Polnis küll nii loomulik see käe asendaga. Ma arvan, et olen ka tahtlik, et ma arvan, et ei oleks kollast. Plus see teine asja on võibolla see, et ei ole topelt karistus ka, et äkki siis läheb kollane nagu alla poole. Õige otsus olnuks penalti ja käega mäng. Kaarti olukorras ei ole vaja, kuna tegemist ei ole lubava rünnaku peatamisega ega ka lugupidamatusega. Neljandas küsimuses näitab Tartu Tammeka ehk üks hirmuäratavamaid mehi, Kevin Anderson. On ta hirmuäratav mees? Peale vaadates küll, ma arvan, jah. Näitab, et miks ründajad teda kartma peaksid. Eelmises voorus Transi vastu sai esimesed minutid ja nüüd siis natukene rohkem. Mida näitab nüüd küljastinen? Kuidas see, Tauno, sulle tundub, kas see Kevin on hirmuäratav kaits ja kas ründajad peaksid teda kartma? Ma arvan küll, jah, et on väga, väga tugev mees tegelikult kehaliselt ja jõhus ka küllaltki võimas, et jah. Aga looma loomult? No tegelikult on ikka pigem sõbralikum, ma arvan, kuigi jah, eks välja paista võibolla kurem kui kui see eest on. Aga mis sa siin antud juhul siis sõber Andersonile määraksid kohtunikuna? Ma ei tea, kas välja loeta, aga põhimõtteliselt ma kirjutasin, et karistus löök ja punane, et muidugi korralik ehitus oli meie poolt seal, aga kunagi viimase mängina ka veel seal ja kuna penaltit ei ole, siis nagu ei saa seda kaarti nagu väiksemaks ka tõmmata, et siis minu arvates on karistus löök ja punane. Joosep, kuidas sa vaatasid? Tundus, et kastis sees see viga ei olnud. Ma panin, et karistus löök ja punane samuti, sest viimane mees oli just. Jah, tundus. Õige otsus on punane kaart ilmselge värava võimaluse peatamise tõttu. Ja põhjuseks on üks ühele liikuva mängija kätega pikali tõmbamine. Kuidagi täna väga hästi lähevad teil need vastavused, et oled sa kohtuniku praktikat kõvasti teinud? Ei ole, aga igas on korralik kollased kaart, et eks ma sealt võib-olla natuke järeldan. Põhjusega? Enamastel kordel küll, ma arvan. Kui järgmise küsimuse vastab Joosep korrektselt, 100% ja Tauno eksib, siis prioriteediga võidab täna Joosep. Kui Tauno saab vähemalt pool punkti kätte, on tema võitnud. Nii siis viimane küsimus, Narva versus Tartu. Oi, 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 oi. Joosep, kuidas tunne on võidad veel täna? Viimane olukord tundus selline, et Tauno võib samuti õigesti vastata, et seal midagi väga rasket ei tohiks olla. No vaatame, kui hästi Tauno antud olukorda nägi. Aga kuidas sina nägid? Ma nägin täpselt nii, et karistus löök ja kollane. Miks? Sest Tammeka mängija jäi iljaks ja Narva mängija oli sammu võrra eespool. Nüüd punaskaarti ma seal olukorras ilmselt pigem ei näe. Kuidas tundus, Tauno, et kuidas vastasid? Vastus on jah, täpselt sama, et karistus löök ja kollane. Kinda peale, jah? Ja nii ma ka arvan, et on. Et kuigi seal ma millegi pärast lehvitsin midagi käele, et Narva mängi oleks käega mänginud, aga praegu nagu tund, kuski seda kätt tulevad. Ja, aga see lehvitamine käib asja juurde, jah? Jah, et natuke mõjutada. Aga seal jah, Hakim oli vist või keegi jäi seal iljaks ja vist päitsa jalaga pani kuskile, kõhtu või kuskile. Tihti sa hääletad seal väljakul niimoodi? Võibolla rohkem kui peaks. Kohtuniku õige otsus oleks olnud karistuslöök ja kollane kaart hoolimatu veast. Me näeme tabamist kehapiirkonda, ei ole tegemist sirge jalaga, putsakorkidega, ei ole ülemäärast jõudu, seega kõrgemast me kindlasti ei räägi. Esimene olukord määras kõik nagu mängudes ikka, et kui sa mängu algust valmis ei ole, siis teine meeskond võidab. Anname üle ka auhinna, palju õnne, Tauno Tekko, hõbe vile. Loodan, et kasutad seda otstarbekalt ja sihipäraselt. Jah, ma püüan. Kuigi trenni vist päris ei lähe sellega, ma arvan. No võiks, sest sinna kõrvale saad ka kohtuniku särgi, millele on peale kirjutatud Soccer.net.
palju õnne, loodan, et teed sellega kõvasti trenni ja kohtuniku tööd.